Assalamu alaikum. Aijja dinor hóbor óiye dé, zibá niki Iran Amerika dutiyobar sutti goríbar hotá accíl, híba aijja mongolbare Pakistanor Islamabador mazé sutti goríbar hotá. Tóile híbar mazé kessú hóbor motamek zana zadde Iran nozaibó hoddé híndilla ekká hotá fúna zar. Karon kiyólla hoódde óile onorá fúinnon, Amerikar dabi ziín asé, Amerikar dabi hín Irane manibólla honóttor mazé ekmot noó. Tóile Amerikaye dhoilla bodhoilla dabi ókkol di táker, ziín niki niukuliyar projek ókkol asé, híba siri dóilla bondó goríbolla, ar yureniyam Amerikare gosái dibolla, ar de asé ziín niki Hormuz pronalire honókka mani tará test noloibolla, ar de asé ziín niki mizail ókkol asé, híinor renj ore homaibólla, tarfore ziín thiañ foicá bondó asé Iranor, bidecór mazé híinore de asé nodibó. Híndilla ziín niki Amerikar dabi asé, Irane iínore honóttor mazé nomaner. Tóile Irane hoódde añárar decór sombot, añárar decór has, añárar dec basaibólla ziín gorá foré híin añára gorí zaiyum. Tóile eén hoiyóre Irane inkar gorát asé, Irane hoitó fare e boithók ibár mazé nozaitó fare. Ar nozadde óile Iranolla ki efekt forit fare héen hoódde óile, Iranolla e ziníc iánor mazé honókka efekt noforibó, honókka mani talla bec kom noóibo. Irane ehón bicí bála poziconor mazé asé. Tóile Iranor moiddé ziín niki decítta ókkol asé, taráiyo mani zuddó ibáre mani bondó goríbolla, Iran mani Amerikar hañsé selendar óiyore sutti goríbolla yián Iranor decítta ókkole nosá. Iran hoódde yíane, Iranor decítta hoódde añára ehón bála poziconot así, añára ehón mani zitar motót así, añára ehón de asé ki, Amerikare loiyóre añára de asé mani selendar óiyore, Amerikar dabi maniyóre añára sutti goríbolla nosai. Eén hoiyóre decíttayo hotá yián hoódde asé. Tóile ehón Arob mullukor mazé ziín niki Arob Emirat, Saudi Arob, Kuwait, Jordan, Misor, Bahrain, ba Oman, Katar, e zará ziín asé, iín óiye ehón mani Amerika Israel loiyóre tará bicí kefi giyói, tará bicí rak ói giyói. Kiyá héen hoódde óile tará bicí din foijjonto Amerikar fous ókkol rakíyore, tarár decóre basaibólla buli óiyore, tará kuthi kuthi lokkó lokkó thiañ ókkol diyóre, dholar thiañ ókkol diyóre, Amerikar céna ókkol rakkíl. Obocéc tarár dec tará basai nofaré. Ehón decór moiddé tódde tarár céna basaibó, tódde tarár dec basaibó, tarár céna uddá basai nofaré. Tóile obocéc tará bicí hótahóti ói giyói. Tóile héçe bútore Arob doular bútore bicí hótahóti óiye dé, ziyán niki Arob Emirat hoó, Dubai, híyanor mazé bicí hótahóti óiye. Tóile Israelor mazé maijjé dé 1200 hámla goijjé Irane. Tóile Arob Emirator mazé 2800 hámla goijjé. Tóile uitar de asé Israel tor dhabol hámla hoçé goijjé, Arob Emirator mazé goijjé. Tóile Arob Emirate hoódde añára edún edún thiañ hóssa goríyore tar decóre, mani añárar decóre basaibólla buliyóre Amerikar fous ókkol raikkí, tóile añára iín mani ar añára raiktám nosai. Tóile añáráttu bicí hótahóti óiye, añárar bicí mal fottor luksán óiye, añárar mal doulot sombot añárar dóngco óiye, tóile añáráttu bicí thiañ foicá lager, héen hoiyóre Amerikar hañsé dholar thiañ maiggé. Tóile dholar thiañ zudi Amerikaye nododde óile, bicí thiañ dholar maiggé, bicí thiañ dholar zudi Amerikaye nododde óile, Arob Emirate de asé Cainar karensi loiyóre tel besa kina goríbo buliyóre hoór. Tóile Arob Emiratottu Cainar mazé uggúa delegecon giyé hoódde fúna zar, tóile tará ki befare mocora goré, tóile yián aiccó mani hoó nozar, tóile agami dahá zaibó. Tóile ehón Saudi Arob yó de asé, Cainar loiyóre hotábattára hoór, tóile Cainar loiyóre de asé tarár hailla, goto hailla Saudi Arobor foreign minister hotábattára hoiyé dé héçe. Cainaye Saudi Arobore hoódde, yián hoódde Iranor duc no. Iranor de asé decóre basaibólla buli Iranottu ki asé, daitto asé, taráttu decóre basa foribó, tarár de asé yián tarár hók. Tóile tuáñra ziín niki céna ókkol rakíyore, Amerikar céna ókkol rakíyore, tuáñra zaga bebohár goríyore, ziín niki tuáñra Iranor mazé hámla ókkol goijjó, yián tuáñrar bilkúl búl. Tóile héen hoiyóre ehón tuáñra hon tará hóti óiye, tuáñra soó, héen hoiyóre Saudi Arobore Cainaye hoiyé de asé. Ehón Caina ellaiyóre de asé, mani Saudi Arobó hotábattára hoór hoódde fúna zar. Ehón zudi Cinar mudra loiyóre besa kina goródde óile, ehón Amerikar dholar ekdóm nise fori zaibói. Amerikar dholar zudi mani homi zargói de óile, sára duniyair mazé Amerikar honó ekkán ar de asé murulgiri no tákibo, supar pawargiri no tákibo. Ehón e obostár mazé aññí foóñssi. Tóile agami dahá zaibó, tará de asé aijja mongolbare boithók boiyó ki na noóiyo. Tóile arekkán hóbor óiye dé, Bangladecór Prime Minister Tarek Rahman Europe Union loiyóre hotá hoiyé hoódde fúna zar. Tóile Europe Unionore darhás goijjé dé, Rohingyare modot goríbolla buliyóre, Rohingyare sóhojogita goríbolla buliyóre, ar tarár, añárar de asé Rohingya ókkolore Bormar mazé de asé repatriation goríbolla buliyóre, ar mani modot goríbolla buliyóre aros goijjé. Tóile Europe Union ó Rohingya ókkolore modot goríbo buli hoiyóre, ar de asé repatriation olla buliyóre modot gorí zaibolla buliyóre, modot gorí zaibo buliyóre Bangla sorkarore hoiyé. Tóile arekkán hóbor óiye dé, Bormar Min Aung Hlainge zedún niki Bormar bútore PDF fous ókkol asé, háñtiyar dóijje dé fous ókkol asé, taráre NCM boithókor mazé boibólla bóliyoré taráre de asé aros goijjé. Tóile Min Aung Hlainge hoódde háñtiyaror maiddome decór mazé cánti aní nofaré, fosad foida ó. Tóile NCM or boithókor mazé zodi boiyóre zodi milamicá ói zargói dé óile decór mazé cánti aibó, héen hoiyóre PDF ókkolóre de asé aros goijjé 100 dinor bútore. Tóile endilla onora notun notun hóbor ókkol faibólla bóliyoré JBR Ekuce TV re subscribe gorí face tákon, ar share gorí oinnoke dekár cúzuk gorí diyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.